Árið 1179 drengur var að fæðast að bænum hvað mítur að vestan verði Íslandi. Við vitum ekki hvað ástími er en við skulum ímynda okkur að það sé snemma vors, kannski mars eins og núna. Ljósmóðir reynir að vekja Sturlu Þórðarson sem segir fast. Sturla! Sturla! Hvað er þetta að þýða? Það er fættur drengur! Hvað varstu að segja? Nú er að hissa, það er ekki stúlka eins og spáðir. Það er drengur, feitur á pattalegur. Eins og ekki þótti vita að drengur er stúlka. Ég held að hún er skáldsessi. Sjöf þannig sperri reyður. Heiði Snorri er lifni komin. Nú skaltu heita velkomin í heiminn Snorri bóði. Bræður Snorra koma að rúminu til að skoða nýju fjölskyldumæðinu minn. Þeim leistu ekkert sérstaklega vel með nýja bróður sinn og fannst þeim frekar þrúttinn og grettinn. Þó fannst þeim ennþá verra að hann skyldi heita Snorri og vera kallaður Goði. Bræðirnir fóru fljótlega og Guðni hélt áfram að rauna. Hún fór með vísuna fyrir Snorra eftir einn frægasta forspöðu sinn, Egils Skallagrímsson, og má því segja að Snorri hefði drukkið til skálskapin í móðurmjölkinni. Þakka þér bréfið frá því fyrir viku. Mér líst vel á yfir kvíðu komstandi á móti því að þú fórir hann Herdísi mína. Eitthvað verður þú að leggja í móti. Hún Herdís dóttir mín er ríkasta kon frá glámsins. En það sem henni líst á því komstandi í kemur með þá hefði ég þig ákveðið af þessi getur orðið. Hvað segir þú um brúðkaup og fann í sumar? Harpur og Jón, en samkvæmlegin milli Herdísar Guðnýjar móður Snorra gekk hörmulega. Ég kreftist að fara að gera öllu innan stokks og ég á að vera að húsin á staðnum. Ég held nú ekki, ég hef ráð hérna ein í 20 ár og halda þig áfram. Þú mátt ráða hjá því um eigin rúm.
konungsdóttir. Þurfum við með skilnaðar með Snorra áttu þrjú bönnum viðbótar. Það er að byrja á Jónu. Þið heiti Ingveld Þórdís og Ára Bjarnar. Sendir bóði. Snorri hóf að undirbúið það fyrstu útavansferð sinni með því að senda kvæði til Noregs sem hann hafði orð til vondus jarl sem hitt Hákon Bóttvíðarsson. Bæði slóði gegn og Snorri hóf að bóði að kemur til Noregs. Þar sem Norðmiðinu orðskapuðar eigin Íslandíkum einhverjum áttverjum það lofa ég því að norski kaupmann þá var verðst lækrið og Snorri hélt áfram að efla veldi sitt þegar heim var komið. Hann gifti dæður sínar höfðingum og væntalegum höfðingjættum. Hjónabönd voru stofnið af hagkvæmis ástæðum og voru ekki farsæl. Skilnaður leiði af ósætti og smátt og smátt voru þá ættingjættum meira og minna tengdir þannig að það hætti að skipta máli fyrir friðin. Já, ekki gott. Gissur voru ekki ánægður með þetta. Enda voru svona eyðar kallaðar nauðunareyðar. Slíka eyðar töldu menn ofta í virtu halda og ákvað Gissur að svo skyldi vera með sig. Gissur var verulega ósáttur og leitaði að bandamönnum til að vinna á þeim feðgum Sturlu og Sighvati. Hann fékk aðstoð frá Kolbeinn unga en hann var forsprengi áspyrninga. Kolbeinn ungi átti rík í Skagafirði og gat því átt von á feðgum hvena sem er svo að var vissara að vera undirbúin. Áður öryggilega staðabardagi áttis í stað hafði marga dreymt fyrir atburði með margvíslegum hætti, margir trú og slíkar draumfarir og svo mikinn mannskaða og töldu jafnvel fljóðlega yfir annar bardagi af þessum loknum. Það er ekki klipa á því að hverjum var baki? Nei, alls ekki. Við skulum bíða. Hún væri hann meiri bú. Nei, hvað? Og lúin að spjáða snáð. Nei, ég anskaði. Lúin að smáði blánir. Hér skal ég vinna! Þegar Snorri frétti að Sighvatur bróðir hans hefði fallið í öryggislagabardaga á sem Sturlu var hann afar sorgmæddur og þótti þessar fréttir væriðst sagt leiðilegar. Mestum öllu vildi hann komast sem fyrst til Íslands. Hins vegar ríkti svokallega farbann í Noregs og Snorri mátti ekki yfirgefa landi. En Snorri hér sem er að vera ákveðið í skapi, eins og er líklegt að Sturlungar hafi verið. Og hún sagði algjörlega bakkóngs, korungs og yfirgefa Noreg. Nokkuð síðar var uppreisir í Noregi en Skúla mistókst og steypaknir um gefarstúli og fjalli uppi sinni. Þegar fréttur voru síður en svo góðar fyrir Snorra og þar sem konungur gat haldið að hann voru að reyna að vinna gegn honum á Íslandi. Hákon konungur tók því til þess að hans að skrifa hermanni sínum á Íslandi, Gissur Þórðarson. Bréf þessu lýsir Hákon Snorra sem landamæramanni og svikaraði við sig vegna stuðning Snorra við uppreisin Skúla. Hákon konungur fyrir skrifa Gissur í aðra ástu Snorra og koma honum annarkort úr landi eða drepa hann. Þessi búa hluti Gissur og fór hann með 70 manna liða reikningi mót og kom Snorra algjörlega við að ló. Hvað er það? Hvað er það? Farðu inn í kjallara, ég skal reyna að taka fyrir þeim. Já, ok. Það er smá við. Það má hugsa það að finna hann ef hún er í lofa til lífum. Það er hann ekki að það einhvers staðar. Hvað er þetta? Snorri hafði verið drepinn með svikum
Já, ekki hafa Íslandingar löngu verið reyðir við Gissur Þorvaldsson fyrir það að hann hafa átt undir í bann. Því heldur kannski að Snorri var frábær rithöfundur og menn hafa jafnvel ímyndað sér að hann hefði skrifað enn fleiri góðar bækur ef hann hefði lifað lengur.